Halo sahabat sehat, apakah Anda sedang batuk atau bersin? Tahukah Anda saat ini Anda berpotensi menyebarkan jutaan kuman di udara? Sahabat sehat dapat mencegahnya dengan menerapkan etika batuk bersin dan membuang ludah atau dahak yang benar. Berikut langkah-langkah etika batuk dan bersin yang benar. Tutup hidung dan mulut Anda dengan tisu saat bersin atau batuk. Tutup hidung dan mulut Anda menggunakan lengan bagian dalam saat bersin atau batuk. Gunakan masker yang menutup hidung dan mulut saat Anda batuk atau bersin. Buanglah tisu setelah digunakan ke tempat sampah yang tertutup. Cuci tangan Anda segera dengan air mengalir dan sabun. Atau bersihkan tangan Anda menggunakan alkohol. Demikianlah langkah-langkah etika batuk dan bersin yang benar. Sahabat sehat dapat mempraktekannya di mana saja. Semoga bermanfaat.